Jo anak ambo ka nyo agiah makan, Ustaz. Iyo nak? Kini ambo sampaikan, Bapak Ibu. Itu sajo prinsip awak lah kanai akidah awak, Bapak Ibu. Jo anak ambo ka nyo agiah makan, Ustaz. Berarti kito ragu dengan rezeki yang Allah siapkan untuk anak keluarga awak. Dalam Al-Quran kan ado. Caliak dalam Al-Quran, Bapak Ibu. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap binatang di muka bumi, Allah jamin rezeki untuk mereka. Binatang Allah jamin. Ndak cayo, Bapak Ibu? Kito buktikan. Ado nyanyi awak waktu ketek-ketek dulu mah. Cicak-cicak diam-diam, cicak di dindiang. Alah diam-diam merayap lo lai, ndak bisa tabang. Makanan di bawah, inyo di ateh. Logikanya, cicak ko a makannyo ko. Ha, kan itu logika awak. Cubo caliak lanjutan lagunyo. Seekor, ha. Kini ambo tanyo, hap, makanlah capek, Bu. Nyamuak yang datang ka cicak atau cicak yang datang ka nyamuak? Nyamuak yang datang ka cicak atau cicak yang datang ka nyamuak? Nyamuk yang datang ka cicak. Begitulah Allah atur rezeki dari manusia. Binatang sajo dijamin rezeki oleh Allah. Apo lai manusia beriman lo lai, pasti dijamin oleh Allah. Jadi ditarimo tu indak? Tasarah sajolah, Bapak Ibu. Sarah sajolah. Video selengkapnya bisa ditonton di channel YouTube Pita Ruah Buya.